One of our talented actress, Oge Okoye, omo, don tey o, o teyla o. Make I welcome my amazing people before I give una this ogbonge gist. Thank you so much for watching my video always. Following this page, coming back to watch. I say may God sama you better blessing. This new month wey just enter so, wey be July. Welcome once again. So today ogbonge gist na say our very Nollywood actress wey be say, all this one na be the real actress wey be say Nollywood G's. Na dem give us better show. Dem give us better movie back in the days. This time wey I dey talk so na time wey be say, like, around 2008, 2009, 2007, 6, 2003, oh my goodness, 2005, 2001, 2000, omo, those times, na dem. Omo, before you know wetin dey happen, well, many of Green White Green Association come dey ask am say, ah, you look like somebody who don, una already know. I no wan talk wetin dem talk finish, my country people. I just wan deliver message. They say message wey dey send pikin, if you go, if you no still go. I come say, Abba, jukwanụ ike, make una dey judi nwayọ. So few days ago, na she share picture of her adorable kids. People say she no get family, this, that, that. Make I tell una, a lot of people dey wey be say they dey the media. They no wan bring their family, no mean say they no love them or they no fine. Who tell you? It's their choice. Just like some people like to put their family for Facebook, like say they dey hawk them, like say they wan sell them na tomatoes, 10 10 naira, 10 10 naira. It's your own business. If you want to do it, you do it. You understand? I believe that this kind of grown-up woman, she'll get family. She has a family. She decided not to show any because she's taking her time. And people come dey say, ah, you no dey do movie again, you no dey do a lot of things again. My people, like this, like this, and she don get new life. She's in UK. She's taking good care of her family. At least person wey be say don work since from how many years ago? 2005, 2001, all those time. You no know her movie. So she no go rest. She no go get time for herself and her family. At least she has made money. So she's caring for her family, for her lovely kids. Omo, her children too fine, you know. Ah, her children too fine. See the way they look so, so flabbergasted, so cute. See them now. See mama. See them now. See, they see children. Ah, the baby girl resemble mama. See them now. See am. Two children na she get. Those people wey be say they come dey do chon chon chon, na she post all of the kushizike. They quiet, they shock. My country people, abeg me share this video, make you react, comment. You think say she get baby before, children like this before? You think so? Now she don bring am come outside, let them know say, hey, how far? I no wan talk, no mean say I no know wetin I dey do. I have beautiful family. Because na wetin some people dey talk, you know, once they know say you get family, you're not posting your family, it means you don't like your husband, you don't love your husband, you don't love your this, you don't. Who tell you? Eh? Who told you? Most of those people wey dey talk, they never even get boyfriend o. They never even get confirm say, okay, this boy wey dey friend, na only they get am. Never even. E don happen again, don set, my country people. Let people breathe. Let them do what they like, they love to do. At least she decided not to put her children. At least when she post am now, people wey dey look down on her now don see am say she's not a baby. She have grown up. This her daughter now don dey go already. Before you know, just now you just say our Nollywood actress, Oge Okoye, pikin don marry o, son don marry o. Before you know, don born children. She don be grandmother. Eh? Abeg, my people, make una just try. Make una dey mind wetin una dey comment and wetin una dey talk. Eh? Make una judi nwayọ. Make sure to care for your own. Face your own. Face that your own. Face am so that good thing go come out. She kept it out of the media. At least, if she believes, okay, don reach time, then she bring am out. Just like in Edo, nobody knows say she get daughter. But she brought it out. Everybody, hey. Even me sef, that time wey be say I dey, in Edo, I too love her movie that time because she fine well well. Because of her black beauty, I dey like watch her movie that time. I think say mother no get anything o. Before you know, some people say na 10 husband don born for. People sef, abeg, una your rest. Ah.